Sjećam se dobro. Bilo je to davno. Pita me jedan brat koji je vrlo bio tada poznat i po znanju i po... Sad će 20 godina od toga. I po ahlaku i razlikova smo dostali. I dan danas je dobar, mašal. Pita me kako ti ukućani, kako tvoj, kako ti supruga. Dobro, mlad momak, ti počneš da pričaš, da te žena sluša, da su ti djeca dobro, da su jaka, velika, da dobro jedu. Počneš da hvališ, pričaš o Allahim blagodati. Stavi mi ruku na rame, kaže, brate moj, kad te neko pita o tvojim ukućanima, samo reci mašallah. Nemoj, kaže, mimo toga ništa više. Jer kaže, koliko je bilo ljudi koji su, kaže, hvalili i žene im bile poslušne, i djeca dobro, i zdrava, i sve. I to su rekli, kaže, nekome kome nisu trebali da kažu. Pa taj možda ko sluša, nema poslušnu ženu, nema jaku djecu, ili nema djece nikako. Pa on možda nenamjerno urekne ti tu blagodat koju imaš kod sebe. Urekne. Na društvenoj mreži. Dođe brat i kaže, hvala gospodaru svjetova koji mi te je dao. Srce i u zagradi ime i prezime njegove hanume. Ili nju označi, taguje i na to. Facebook uđe i hajirli insan, a Boga mi ne fali ni šeitana tamo, jel da? Ha? A više na Facebooku ima lavova nego Africe. Slažeš se sa mnom? Svaki treći profilna lavlja slika. Ne znam koliko Africi ima lavova, ali u Facebooku imaju 1000, ja. Kad god otvoriš, vidiš. Znači ima svakakvih profila ljudi. Ureće ti tu blagodat. Neće ti ureći možda što te mrzi, nego samo zbog toga što njemu fali to. I onda on pogleda to svojim očima, pomisli ružno i Allah Đelešanu ti tu blagodat oduzme. Jer Allah dao da istina, urok je istina, kaže alejhi salatu selam, el ajnu haq. Urok je istina. Kaže, brate, nemoj to, kaže. Može ti neko ureći, pa ćeš doći kući, onda se pita, dži ona, kaže, poslušna žena. Evo, ovim riječima. Kad god me neko pita kako ti ukućan, ja sam odmah njega sjetim. Lijepa riječ. Ke šeđaratin tajibetin asluha thabitun wa far'uha fi sama. Tu'ti ukulaha kulla hini bi izni rabbiha. Kaže, lijepa riječ je poput lijepog drveta. Njen korijen je jak, stabilan. Ne možeš ga zaboraviti. Ne čupa se, ne trune, ostaje cijelog života. Dobar savjet. Kad god kreneš da pogriješiš, sjetiš se toga, ko ono tvrdo stablo. Ne može nijedna oluja da ga obori. A kaže, njegove grane su visoko. Vide se. A mašallah, kaže, vidi one kruške što je rodila. Ogromna, velika. Pa može se ispod hlada njenog odmoriti. Možeš se najest. Možeš svašta nešto. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Daje svoje plodove kad god nije gospodar hoće. To jest da se nasladiš tim savjetom, da se najedeš od tog savjeta, da ti bude bolje, da ostaneš na pravom putu, da tvoja duša može da izdrži. Bi izni rabbiha, sa dozvolom njenog gospodara. I kaže onda Allah, a Allah navodi ljudima primjer kako bi se prisjetili.